Awwal Allar cúkuriya, yar baade nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor házar házar beggúne añára durud fori. Yar baade añára ze Arkanor mazé añárar maye añárare foida goijjé, e Arkanor cúkuriya gorí. Yar baade añára Saudi Arobor cáh ókkolor, hókumot ókkolor hár ekkán lokkar mazé añára ham gorí faridde, yíanoré añára cúkuriya gorí. Yar baade añárar zedún meheman ókkol, Allah taala onoráre mouka diyé, aijja Ruáingga zuban